Terminología médica. La terminología médica tiene el propósito de expresar en términos precisos los complejos conceptos e ideas del mundo de la medicina. También tiene como propósito la unificación de criterios. Cada término debe poseer un significado único aceptado por la comunidad científica, facilitando así el intercambio de información a nivel internacional. Los términos médicos generalmente están formados por radicales, raíz, que es la parte principal del término, complementando con prefijos y sufijos, derivados de los idiomas griego y latín. Los principales procesos de formación de nuevas palabras son por derivación y por composición. La derivación puede ser prefijada, o sea, que utiliza prefijos griegos y latinos. Puede ser también sufijada, también llamada progresiva. Ella utiliza sufijos nominales que forman sustantivos y adjetivos, así como sufijos verbales que forman verbos. Puede ser también parasintética, la cual consiste en la utilización simultánea de una misma palabra de un prefijo y un sufijo. También puede ser regresiva, la cual encuentra la palabra primitiva a partir de la derivada. La composición puede ser por yuxtaposición, o sea, las palabras se unen con o sin un guión, sin que ninguna de ellas sufra ninguna modificación. Puede ser por aglutinación, esto ocurre cuando se hace la modificación de una o de ambas palabras. La mayoría de los términos médicos puede descomponerse en una o más partes. También puede ser por raíz, que es el elemento nuclear primitivo de la palabra que le imprime su significado o idea central, radical, que es la palabra desprovista de sufijos, puede ser la propia raíz o estar unida a otro elemento. Prefijos son los elementos o partículas que se anteponen al radical modificando su sentido. La mayoría son preposiciones o adverbios. Los sufijos son los elementos o partículas que se posponen al radical formando derivaciones de la misma palabra. Pueden ser nominales, sustantivos y adjetivos o verbales. Desiniscencia es el elemento al final de la palabra indicada de una inflexión nominal, género o número, o verbal, modo, tiempo, número, persona, etc. La mayoría de los términos son una combinación de palabras que describen partes del cuerpo, función o condición. Hay términos básicos que se repiten con significados diferentes usando prefijos y sufijos. Los términos médicos no necesariamente deben contener prefijos o sufijos. Por ejemplo, la palabra pericarditis, que denomina la inflamación de la membrana externa del corazón, llamada precardio, puede dividirse en tres partes: peri, card, itis. El prefijo peri implica los alrededores de algo, ubicado alrededor. La raíz card se refiere al corazón y el sufijo itis se usa para indicar inflamación. Por lo tanto, pericarditis es una inflamación de las áreas que rodean al corazón, en este caso de su membrana externa llamada pericardio. Los términos médicos tienen al menos una raíz o más raíces. A la raíz card o cardio se le pueden agregar diferentes prefijos y sufijos para darle mayor especificidad o significado especial al término. Por ejemplo, se puede hacer adicionando el prefijo bradi, que significa lento, para crear la palabra bradicardia, que denota un corazón que le late un ritmo más lento de lo normal. El término esternocleidomastoideo, un músculo que inserta en el esternón, la clavícula y el mastoides. Puede ser dividido en tres partes: estern o cleid o mastoideo. El 66% de los términos médicos son de origen griego. Los griegos fueron los fundadores de la medicina racional en la Edad Dorada.
de su civilización, que fue 500 años antes de Cristo. Las escuelas de Hipócrates y de Galeno formularon teorías que dominaron la práctica de la medicina hasta el siglo XVIII. Además, el griego es un idioma que facilita la formulación de nuevos términos. Por ejemplo, algunas raíces griegas son antropo, que significa antropos, hombre; antropogénesis, origen del hombre; antropometría, mediciones del cuerpo humano; bios, vida; biología, la ciencia de los organismos vivos; biopsia, examen de tejido obtenido de un organismo vivo; bronchos, esófago o tubo; bronconeumonía, inflamación de los bronquios y del pulmón; cardia, corazón; cardiología, ciencia que estudia la actividad del corazón; cardiograma es un registro electrónico de la actividad del corazón; chair, mano; quiropráctico, cuya práctica se basa en la manipulación; quitos, célula; citoprotector, que protege las células; derma, piel; dermatólogo, especialista en la piel; dermatología, estudio de la piel; enterón, el intestino; enteropatía, enfermedad del intestino; gaster, estómago; gastroenterología, especialidad médica que trata las enfermedades del estómago; gineco, femenino; ginecólogo, que estudia los órganos femeninos; hemato, hemo; aimat, sangre; hemorragia, sangrado; hepato, hígado; hepatocito, célula del hígado; hidroagua; hidrocéfalo, agua en la cabeza; hidrógeno, un gas que forma parte del agua; hidroterapia, tratamiento mediante el uso del agua; hipnos, sueño; hipnótico, que induce el sueño; hipnosis, inducción artificial del sueño; histera, útero; histerectomía, escisión quirúrgica del útero; histeroptosis, prolapso o caída del útero; hitos, piedra; litotriptor, aparato usado en litrops; forma; morfología, la ciencia de la estructura; morfogénesis, la evolución de la forma; músculo; miocarditis, inflamación de la pared muscular del corazón; narco, adormecimiento, estupor; narcolepsia, adormecimiento; narcomanía, dependencia a los narcóticos; nefro, riñón; nefropiosis, pus en el riñón; neurón, cordón, tendón, nervio; neuralgia, dolor de origen nervioso; neurastenia, debilidad producto de una afección nerviosa; odont, diente; odontólogo, que trata los dientes; odontopediatría, odontología de niños; oftalmos, ojos; oftalmoplegia, debilidad a movimientos oculares; oftalmoscopio, instrumento para ver el ojo; osteón, hueso; osteomalacia, ablandecimiento del hueso; oído; otomicosis, una infección por hongos del oído; otorrea, descarga por el oído; pie; podiatra, que estudia el pie; podagra, convulsión que afecta el pie; gota;
Pión, pus. Piogénico, que forma pus. Piocele, cavidad quística que contiene pus. Pir, piro. Pir, fuego, calor, inflamación. Pirexia, una inflamación aguda. Piromanía, incontrolable deseo de incendiarse. Esfigomos, pulso. Esfigomanómetro, instrumento para medir la presión arterial. Son un animal. Zoología, estudio de los animales. Otros, aden, glándula. Aorte, aorta. Bronchos, esófago, garganta. Chloe, cole, bilis. Derma, piel. Hema, sangre. Hepa, hígado. Higiesia, salud. Himen, membrana. Cardia, corazón. Céfalo, cabeza. Cranion, cráneo. Larynx, caja de voz. Manía, locura. Náusea, náusea. Neurón, tendón, nervio. Osteón, hueso. Oftalmus, ojo. Sepsis, digestión. Fármaco, droga. Pharynx, garganta. Pneuma, aire, respiración. Piro, pus. Piro, fuego. Sarx, tejido. Soma, cuerpo. Spasmos, espasmo. Spleno, relativo al vaso. Estoma, boca. Estómachos, estómago. Trachea, vía aérea. Trauma, herida. Los prefijos son términos cortos de una o dos sílabas. Generalmente son preposiciones o adverbios que puestos antes de una palabra cambian su significado. Por ejemplo, an, antes de una vocal comunica negación, deficiencia o ausencia. Apatía, ausencia de sentimientos. Átomo, indivisible. Anemia, sin sangre. Anestesia, ausencia de sensación o dolor. Anfo, doble o de dos lados. Anfibio, viviendo en los dos lados, tierra y agua. Anfiteatro, un lugar para mirar hacia dos lados. Hacia arriba, arriba o repetir. Análisis, solución de un problema, revisión de un compuesto químico. Anamnesia, recolección de información por preguntas, historia médica. Anafilaxis, pérdida de protección. Anti, en contra, opuesto a, en posición a. Antídoto, en contra de un veneno o condición. Antipirético, contra la fiebre. Apo, afuera, lejos de. Apófisis, crecimiento hacia afuera. Proyección externa de un hueso. Apoplejía, derrame súbito. Auto, autos, auto, a sí mismo. Automatismo, movimientos y concierne. Autopsia, examen post-mortem. Ver con tus propios ojos. Bradi, bradis, despacio. Bradicardia, ritmo cardíaco anormalmente bajo. Bradipnea, respiración lenta. Caco, caque, cacos, malo. Caquexia, mal hábito de nutrición. Caquidrosis, sudoración mórbida. Cata, hacia abajo, destrucción. Catamenia, menstruación. Catarro, flujo de moco, inflamación de membranas mucosas. Catatonia, estupor.
Cripto, criptos en secreto, escondido. Criptogénico, de origen desconocido. Día, a través, completamente. Diabetes, enfermedad del metabolismo de los carbohidratos de tipo sistémico, es decir, que afecta a todo el organismo. Diagnosis, concepto completo, determinación de la naturaleza de una enfermedad. Diarrea, que fluye a través, fluido o descarga. Dis, doble. Dimorfismo, que existe en dos formas. Endo, endón, dentro, por dentro. Endocrina, secreción interna. Endometrio, dentro del útero. Eu, fácil. Eutanasia, muerte fácil. Dis, malo, difícil, defectuoso. Disentería, mal intestinal. Dispepsia, mala digestión. Distrofia, mala nutrición. Ex, fuera, por fuera, hacia afuera. Ectópico, fuera de lugar. Eczema, inflamación de la piel. Em, adentro, por dentro. Encéfalo, dentro de la cabeza. Cerebro. Endémico, presente en la comunidad. Embolismo, tapón dentro de un vaso sanguíneo. Embrión, feto, crecimiento en el interior. Eritro, eritros, rojo. Eritrocito, célula roja. Eritropoyetina, hormona que estimula la formación de células rojas. Hemi, una mitad. Hemiatrofia, falta de crecimiento de la mitad de un órgano. Hemiplegia, derrame, que afecta a la mitad del cuerpo. Etéreo, otro, diferente, opuesto. Heterólogo, injerto de otro origen. Homo, homos, lo mismo, igual. Homolateral, del mismo lado. Homosexual, atracción por el mismo sexo. Hiper, sobre, por arriba, en exceso. Hiperemia, exceso en la sangre. Hipo, por debajo, bajo y suficiente. Hipocondriaco, una enfermedad imaginaria. Hipoendémico, bajo la piel. Hipoglicemia, baja de azúcar en la sangre. Hipófisis, crecimiento bajo el cerebro. Pituitaria. Isos, igual que se parece. Isotérmico, con una igual temperatura. Isotonia, de igual tono. Leucos, blanco. Leucocito, célula blanca. Leucorrea, descarga blanquecina. Macros. Largo, grande. Macrocefálico, de cabeza grande. Macroglosia, crecimiento de la lengua. Megal, grande, de gran tamaño. Megacolon, dilatación del intestino grueso. Megalomanía, ideación de grandeza. Melan, negro. Melancolía, bilis negra. Melanosarcoma, tumoración pigmentada de la piel. Mesos, mitad. Mesénfalo, cerebro medio. Mesenterio, intestino medio. Meta, después, debajo, más allá, cambio. Metabolismo, cambio en un tejido. Metamorfosis, cambio de forma. Metástasis, cambio en posición. Micros, pequeño. Microbio, pequeña cosa viviente. Microscopio, aparato usado para ver cosas pequeñas. Mono, uno solo. Mononuclear, de un solo núcleo. Monoplejía, parálisis de una extremidad.
Neos, nuevo, reciente, joven. Neonatal, período inmediatamente después del nacimiento. Neoplasia, crecimiento de nuevo tumor. Oligo, oligos, poco, pequeño. Oligoemia, baja en volumen de la sangre. Oligoaminos, poco líquido amniótico. Para, cerca, a lo largo de, aparte de, anormal. Paranoia, demente anormal. Paraplegia, parálisis de extremidades. Parestesia, percepción anormal. Orto, ortos, recto, correcto. Ortodoncia, enderezar los dientes. Ortopedia, corrección de deformidades. Oxi, oxis, agudo, ácido. Oxígeno, un elemento presente en los ácidos. Oximetría, medición de concentración de oxígeno en la sangre. Paleo, Palalayos antiguo. Paleontología. Paleopatología, estudio de enfermedades en tiempos prehistóricos. Pan, paz, pan, todo entero. Pan, citopenia, disminución de todos los elementos de la sangre. Pandemia, una enfermedad que ataca toda una población. Peri, alrededor. Pericardio, que rodea el corazón. Periocito, alrededor del hueso. Peritoneo, membrana que envuelve los intestinos. Polio, polios, gris. Polioencefalitis, inflamación de la sustancia gris. Poliomielitis, inflamación de la sustancia gris de la médula. Polis, mucho, bastante. Poliartritis, inflamación de varias articulaciones. Poliuria, orinar excesivamente. Pseudes, falso, espurio. Pseudoquiste, cavidad falsa. Pseudosies, embarazo falso. Pro, antes, hacia adelante, en avance. Pródromo, que ocurrió antes, síntoma temprano. Progeria, envejecimiento prematuro. Prognosis, conocimiento previo, predicción. Profilaxis, protección previa. Sin, junto, con, junto a, unión. Síndrome, agregado de síntomas que se presentan juntos. Sístole, contracción de corazón. Simbiosis, viviendo juntos en armonía. Síntoma, que viene junto con una enfermedad. Tachis, rápido. Taquicardia, ritmo cardíaco acelerado. Taquipnea, respiración rápida. Distante. Telemetría, medir desde lejos. Telepatía, leyendo desde lejos. Santos, amarillo. Santoderma, piel amarilla. Santopsia, visión amarillenta. Algunos sufijos griegos. Un sufijo es una letra terminal o sílaba que agregada a una raíz modifica o amplifica su significado. Si el sufijo se indica con una consonante y la raíz termina en una consonante, debe agregarse una vocal que los conecte, generalmente O. Algia, algos, dolor. Gastralgia, dolor del estómago. Neuralgia, dolor nervioso. Asa, denota el nombre de una enzima coloide. Amilasa, enzima que degrada la harina, almidón. Lipasa, enzima que degrada la grasa. Lipos, grasa. Astenia, astenes, debilidad. Miastenia, debilidad muscular. Quele, protusión, tumor, hernia. Hematocele, quiste de sangre. Hidrocele, hernia de agua. Citos, célula. Eritocito, célula roja. Linfocito, célula de tejido linfoide. Hepatocito, célula hepática. Ectomia, ectome, escisión. Histerectomía, remoción del útero. Tiroidectomía, remoción de la tiroides. Ectopia,
ec más topos, fuera de lugar. Nefrectopía, posición anormal del riñón. Esplenotopía, movilidad anormal del brazo. Hemia, aima, sangre. Anemia, falta de sangre. Uremia, excesiva cantidad de urea en la sangre. Calcemia, concentración de calcio en la sangre. Estesia, aistenesis, sensación, sensibilidad. Anestesia, ausencia de sensibilidad. Parestesia, sensación anormal como comezón. Oma, designa una condición patológica concreta. Eczema, inflamación de la piel. Exartema, erupción de la piel. Las palabras terminadas en oma usualmente se refieren a inflamación o tumor. Carcioma, tumor canceroso o maligno. Granuloma, tejido granular de reparación, tumor. Neuroma, tumor de célula nerviosa. Sarcoma, tumor sólido maligno. Cinesia, kinesia, kinesis, movimiento. Cardiocinesia, movimiento del corazón. Enterocinesia, movimiento del intestino. Perístasis. Istmo, denota una condición. Embolismo, tapamiento de una arteria por un coágulo. Hipnotismo, inducción artificial del sueño. Metabolismo, actividad química de un tejido. Reumatismo, fiebre reumática. Hista, agente o ejecutor de una acción indicada por la raíz. Anatomista, que corta, diseca o ejerce la anatomía. Anestesista, el que quita el dolor o practica la anestesia. Ortodoncista, el que endereza los dientes. Itis, condición o enfermedad inflamatoria de la raíz. Apendicitis, inflamación del apéndice. Artritis, inflamación articular. Bronquitis, inflamación de los bronquios. Otitis, inflamación del oído. Izar, sufijo verbal que indica tratamiento por medio de un instrumento especial. Anestesiar, quitar la sensación o el dolor. Caterizar, usar un catete. Hipnotizar, poner a dormir. Logía, logos, palabra, discurso, estudio. Fisiología, estudio de procesos. Urología, estudio de los órganos urinarios y reproductores. Isis, disolución, pérdida, ruptura. Hemolisis, destrucción de la sangre. Parálisis, pérdida de movimientos voluntarios. Manía, locura, impulso incontrolable. Cleptomanía, impulso patológico de robar. Megalomanía, delirio de grandeza. Megalía, megas, megal, grande, agrandado. Acromegalia, crecimiento de extremidades. Esplenomegalia, crecimiento del vaso. Metro, instrumento de medida. Pulsímetro, que registra el pulso. Termómetro, instrumento para medir el calor. Patía, patos, sufrimiento. Adenopatía, enfermedad de una glándula. Psicopatía, desorden mental. Filia, filien, amar, gustar. Hemofilia, desorden marcado por hemorragia. Hidrofilia, que se disuelve en agua. Fobia, fobos, miedo. Claustrofobia, miedo a lugares cerrados. Hidrofobia, miedo al agua, rabia. Oide, con forma o apariencia de algo que recuerda la forma del objeto designado en raíz. Esfenoide, con forma de alas o cuña. Spen, cuña. Tifoidea, fiebre tifoidea, tifos, estupor. Tiroidea, glándula con forma de escudo. Tireos, escudo. Sifoide, con forma de espada. Plastía, plasein, reformar. Enteroplastía, cirugía plástica de intestinos. Rinoplastía, cirugía plástica de nariz. Ptosis, caída, desplazamiento. Visceroptosis, prolapso del útero. Visceroptosis, desplazamiento de órganos internos. Ragia,
regni, ruptura, hemorragia, sangrado, metrorragia, sangrado del útero, metra, útero, rea, roya, flujo, gonorrea, descarga causada por el gonococo, leucorrea, descarga blanquecina, escopio, escopía, scopein, ver, mira, citoscopio, instrumento para mirar la vejiga, oftalmoscopio, instrumento para mirar el fondo del ojo, espasmo, espasmos, convulsión, cólico, enteroespasmo, cólico intestinal, piloroespasmo, contracción doloroso del píloro, estasia, ectasia de tener, hemóstasis, de tener sangrado, homeostasis, mantener el equilibrio corporal, estenosis, adelgazamiento, aortoestenosis, estrechez de la aorta, ostomía, stoma, boca, colostomía, abertura artificial del colon, cistostomía, abertura artificial de la vejiga, terapia, terapia, tratamiento, hidroterapia, tratamiento con agua, fisioterapia, tratamiento con medios físicos, termia, terme, calor, diatermia, elevación de temperatura por corriente eléctrica, tomía, tome de incisión, laparotomía, incisión del abdomen, lobotomía, operación del lóbulo frontal, trofia, tofer, raíz, trop, crecer, nutrir, atrofia, falta de crecimiento, ausencia de nutrición, hipertrofia, crecimiento excesivo, sobrecrecimiento, uria, urein, orinar, hematuria, sangre en la orina, piuria, pus en la orina. Algunas raíces latinas son anus, anillo, aqua, agua, bacilo, pequeño bastón, buca, carrillos, cáncer, cangrejo, caput, cabeza, caries, descomposición, sella, cámara, cerebrum, cerebro, cervix, cuello, cor, corazón, corpus, cuerpo, córtex, corteza, cutis, piel, dens, diente, facies, cara, fascia, tierra, cubierta, febris, fiebre, fémur, muslo, fetus, embrión, foramen, perforación, fornis, arco, fosa, zanja, pozo, frons, frente, fundus, base, fondo, glans, glándula, hernia, ruptura, ilium, flanco, labium, labio, lens, lenteja, ligamentum, unión, lingua, lengua, lopus, lobo, manus, mano, meatus, abertura, mens, mente, mensis, meses, morbus, enfermedad, nodus, nudo, oculus, ojo, os, boca, ovum, huevo, patella, sartén, pectus, pecho, pelvis, vasija, recipiente, placenta, torta plana, pops, fuente, pulmo, pulmón, pupilla, pequeña niña, riñón, retina, red, ruga, arruga, saliva, saliva, escupir, escrotum, saco, sella, silla, semen, semilla, spina, spina, stimulus, estímulo, sudor, sudor, talus, talón, toncilla, polo, túnica, vestimenta, tusis, tos, ulcis, úlcera, úterus, útero, vagina, vaina, valva, válvula, vas, vaso, vena, vena, venter, vientre, vermis, gusano, vésica, vejiga, virus, veneno. Algunos prefijos latinos a, ab, abs, alejado de, fuera de. Abulsión, separación, arrancamiento. Abductor, alejar. Abstracto, condenación.
hacia, adhesión, pegado a, adrenal, cerca del riñón, glándula adrenal, apéndice, colgado de, ambos, de los dos lados, ambidextro, que puede usar ambas manos, ambivalente, que puede hacerse en dos direcciones, ambisexual, bisexual, de ambos sexos, antes, por delante, en tiempo o espacio, antecubital, antes del codo, anteflexión, doblando hacia arriba o hacia el frente, adenal, antes de nacer, anteversión, voltear hacia adelante, bis, doble, dos veces, bicarbonato, una sal con dos elementos carbónicos, bicúspide, que tiene dos cúspides, bilateral, perteneciente a dos lados, alrededor, circuncisión, cortar alrededor, circunflejo, doblarse alrededor, circuncular alrededor de los ojos, con, junto a, coagulación, cambiando dentro de un coágulo, contusión, un choque violento, colapso, postración extrema, en contra, opuesto, contracepción, contra la concepción, contraveneno, antídoto, abajo hacia arriba, descomposición, decaimiento, putrefacción, demencia sin mente, deterioro del estado mental, desodorante que quita los olores, preposición, que denota una acción negativa, desinfectante, que libra de la infección, disección, cortar y separar, ex, fuera de, por fuera de, remover, eyección, que se expele con fuerza, enuclear, remoción del núcleo, extracto, la esencia concentrada, exudado, líquido rico en proteínas, extra, afuera, hacia afuera, extracelular, por fuera de la célula, extracraneal, por fuera del cráneo, extraabrasión, descarga de sangre fuera del tejido, extrovertido, persona desenfadada y sociable, dentro por dentro, incisión, cortada, incubación, viviendo en estado latente, inmersión, poniendo un cuerpo bajo el agua, un prefijo inseparable indicando negación, incurable, que no puede curarse, inmaculado, sin mancha, infra, por debajo, hacia abajo, más abajo, infraorbitario, bajo la órbita, infrarrojo, bajo la frecuencia del rojo, entre dos elementos, interdigital, entre los dedos, intermitente, marcado por intervalos, intervertebral, espacio entre las vértebras, intra, por dentro, en el interior de, intracelular, dentro de la célula, intrarrectal, dentro del recto, intrauterino, dentro del útero, intravenoso, por dentro de las venas. Juxta, al lado cercano, juxtaposición, en una posición adyacente, juxtaespinal, cerca de la columna, a través, excesivo, percutáneo, a través de la piel, permeable, permitiendo que pase a través, peróxido, que contiene muchos átomos de oxígeno, post, por debajo, siguiendo a, después de, postencefalitis, secuela de encefalitis, postfebril, después de la fiebre, postparto, después del nacimiento, antes, en tiempo y espacio, enfrente, anterior, prefrontal, anterior al lóbulo frontal, prenatal, antes de nacimiento, prematuro, inmaduro, premaligno, precursor de tumores malignos, antes, enfrente de, proceso, un avance de un proceso, productivo, capaz de producir, prolapso, caer, retro, por detrás, hacia atrás, por debajo, retroflexión, flexión hacia atrás, retrógrado, en dirección contraria a lo usual, retronasal, por detrás de la nariz, retroversión, inversión, bajo, en posición o grado, por debajo hacia abajo, subagudo, no definitivamente agudo, subcutáneo, por debajo de la piel, sublinguinal, por debajo de la lengua, super, por encima, en posición o grado, parte superior, superagudo, excesivamente agudo, superciliar, por arriba de las pestañas,
Supernumerario, en número excesivo. Supra, por encima, sobre. Suprapúbico, por arriba del pubis. Suprarrenal, arriba del riñón. Supraesternal, arriba del esternón. Ultra, más allá, en exceso. Ultrafiltración, filtración extrema. Ultravioleta, más allá del color violeta en el espectro. Algunos sufijos latinos. Al, terminación objetivante, crucial, decisivo. Digital, relativo a los dedos. Dorsal, relativo a la espalda. Oral, relativo a la boca. Oso, osa. Sufijo, objetivamente. Acuosa, similar al agua. Adiposo, graso. Piloso, peludo. Rugoso, arrugado. Mezclas de palabras griegas y latinas. Pueden ser palabras griegas con terminaciones latinas como bacteria, al, al, pericardio. Raíces latinas con terminaciones griegas, apendicitis, cancerología. Fibroma, clorímetro. A, abdomen, vientre. A, abdominal, del vientre. Aborto, interrupción del embarazo. Abrasión, erosión de origen químico, físico, raspado, dentaria, desgaste. Abrupto, repentino, brusco. Absceso, colección de pus. Absorción, penetración a través de la piel de las mucosas. Abstinencia, privación voluntaria. Accidental, al azar, sin importancia. Causal, involuntario. Aerofagia, acción de tragar aire. Deglución inconsciente de aire. Aspiración, acción de inhalar. Extracción de líquidos o gases. Acidosis, aumento de la acidez en líquidos y tejidos del cuerpo. Acinesia, ausencia de movimiento. Aclaramiento, eliminación de determinadas sustancias de la sangre. Acuoso, que contiene agua. Adenitis, inflamación de las glándulas. Adenoma, tumor benigno de estructura glandular. Adicción, dependencia de drogas. Adolescente, joven. Aerobio, que necesita presencia de oxígeno. Aerofagia, acción de tragar aire, deglutación inconsciente de aire. Aerosol, solución de productos destinados a ser inhalados. Afasia, imposibilidad o dificultad para hablar. Afinidad, analogía, semejanza. Agitación, inquietud, actividad aumentada. Agonista, músculo que participa con otro en un mismo movimiento. Medicamento que estimula células de manera natural. Agudo, súbito y breve. Alcalino, que posee las reacciones de un álcali. Base. Alcalosis, disminución de la acidez en la sangre y tejidos. Alerógeno, sustancia que provoca reacciones alérgicas. Alergia, sensibilidad exagerada de un medicamento. Disposición del cuerpo o de la mente peculiar a un individuo. Idiosincrasia. Alerta, alerta, despierto, en guardia. Alopecia, caída general o parcial de cabellos o pelo. Amenorrea, ausencia de menstruación. Amnesia, pérdida total o parcial de la memoria. Ampolla, envase de vidrio o plástico. Ampolla. Anabólico, que promueve la transformación de sustancias alimentarias en sustancias corporal o energía. Anaerobio, que no necesita oxígeno. Anafiláctico, relativo a la reacción alérgica general, violenta y exagerada. Anal, adjetivo, relativo al o perteneciente al ano. Analgésico, medicamento que alivia o hace desaparecer el dolor. Análogo, acción parecida. Anamnesia, recoger la información de las enfermedades de un paciente en base a lo que recuerda de ellas. Andrógeno, que produce caracteres masculinos. Anemia, escasez de la sangre o deficiencia en la sangre de glóbulos rojos. Aneurisma, dilatación de una arteria o de una porción de la pared cardíaca. Angina de pecho, dolor en el pecho producido por hipoxia del músculo cardíaco. Anhidro, que no tiene agua. Ano, orificio de salida del intestino. Anogenital, perteneciente a la región del ano y los genitales. Anomalía, desviación de la norma, irregularidad. Anorexia, falta de apetito o ansia de adelgazar. Pérdida patológica del apetito. Anosmia, pérdida o disminución del sentido del olfato. Anoxia, insuficiencia de oxígeno en los tejidos. Antagonista,
músculo que produce movimiento contrario al del otro músculo. Ansiolítico, tranquilizante. Antecedente, circunstancia anterior en la historia del enfermo. Anterógrado, dirigido hacia adelante. Antiácido, sustancia que neutraliza los ácidos. Antibioterapia, tratamiento de antibióticos. Antibiótico, medicamento que combate las bacterias. Anticoagulante, sustancia que impide la coagulación. Anticonvulsivo, sustancia que evita o reduce convulsiones. Anticuerpo, proteína de defensas. Antidepresivo, sustancia que alivia la depresión. Antidiurético, sustancia que disminuye la cantidad de orina. Antídoto, contra veneno. Antiemético, medicamento contra los vómitos. Antiepiléptico, medicamento contra la epilepsia. Antifúngico, que destruye los ojos. Antihelmínico, sustancia que destruye lombrices intestinales. Antihipertensivo, sustancia que disminuye la presión sanguínea. Antihistamínico, sustancia que combate la acción de la histamina. Antiinflamatorio, que impide o detiene la inflamación. Antimicótico, sustancia que destruye los hongos. Antimicrobiano, que impide el desarrollo de los microbios. Antiséptico, desinfectante. Antiespasmódico, medicamento que combate contracturas, calambres o convulsiones del muso liso. Antitoxina, anticuerpo que actúa como contraveneno. Antitusivo, medicamento que calma o suprime la tos. Antiviral, que destruye o impide el desarrollo de los virus. Anuria, ausencia o eliminación de orina. Apatía, falta de sentimiento o emoción. Apilación, administración de un documento o empleo de una medida física. Apnea, suspensión de la respiración. Arritmia, falta de ritmo cardíaco regular, pulso irregular. Arteria, relativo a las arterias. Arteriosclerosis, endurecimiento de las arterias por depósito de grasas y calcio. Arteriografía, radiografía de algunas arterias. Artralgia, dolor de las articulaciones. Artritis, inflamación de una o más articulaciones. Atropatía, enfermedad de las articulaciones. Artrosis, anomalía en una articulación por desgaste. Ascitis, acumulación de cierto líquido en el vientre. Asepsia, ausencia de gérmenes infecciosos, prevención de infección. Aséptico, libre de gérmenes. Asintomático, que no presenta síntomas. Aspiración, acción de inhalar, extracción de líquidos o gases. Astenia, cansancio físico intenso, debilidad corporal general, falta de fuerza. Ateroma, placa de grasa que obstruye una arteria. Ateromatosis, depósito de placas de grasas en las arterias. Atípico, irregular, que difiere de lo normal. Atrial, relativo a la cámara superior del corazón. Atrio, cada una de las dos cámaras superiores del corazón. Aurícula. Atrofia, disminución del tamaño de una célula, tejido, órgano o parte del cuerpo. Auditivo, relativo al oído y a la audición. Auricular, relativo a la oreja. Relativo a una de las dos cámaras superiores del corazón. Autoinmune, relacionado con fenómenos inmunológicos frente a elementos del propio cuerpo. Autónomo, independiente. Bacilo, bacteria en forma de bastoncillo. Bactericida, sustancia que destruye las bacterias. Bacteremia, presencia de bacterias en la sangre. Bacteriostático, sustancia que reduce la reproducción de bacterias. Benigno, de poca gravedad, de curso favorable. Bilateral, que tiene dos lados. Biliar, relativo a la vesícula biliar y a la bilis. Biopsia, extirpación en el individuo vivo de un fragmento de órgano o de tumor para examinarlo con microscopio. Bradicardia, lentitud anormal del ritmo cardíaco. Bradipnea, respiración lenta. Bradiquinesia, lentitud anormal de los movimientos. Broncodilatación, dilatación de los bronquios. Broncoespasmo, espasmo de los bronquios. Bronconeumonía, inflamación pulmonar difusa. Broncopulmonar, relativo a los bronquios y a los pulmones. Bronquial, relativo a los bronquios. Bronquiectasia, dilatación de los bronquios. Bronquitis, catarro de pecho, inflamación de los bronquios. Bucal, relativo a la boca. Bucofaringio, relativo a la boca y a la garganta. Vulvar, relativo al bulbo. Bursitis, inflamación de una bolsa auricular o bursa. Calcemia, tasa de calcio en la sangre. Calcificación,
calciuria, presencia de calcio en la sangre, calmante, sedante, candidiasis, infección por un hongo del género Cándida, cánula, tubo que se introduce en el organismo, capacidad, aptitud, idoneidad, capilar, perteneciente a un cabello o parecido a él, caquexia, adelgamiento extremo, debilidad general, carcinogénico, que provoca o produce cáncer, carcinoma, tumor nocivo, cáncer, cardíaco relativo al corazón, cardiogenético, que es consecuencia de una deficiencia del corazón, cardiológico, perteneciente al corazón, cardiomegalgia, aumento del tamaño del corazón, cardiopatía, dolencia o afección cardíaca, cardiopulmonar, relativo al corazón y a los pulmones, cardiorrespiratorio, relativo al corazón y a la respiración, cardiotóxico, tóxico para el corazón, cardiovascular, relativo al corazón y a los vasos, catalizar, acelerar una reacción química, catéter, tubo, sonda, cateterismo, introducción de una sonda en una cavidad hueca, caudal, relativo o en dirección hacia la cola, cavidad, espacio hueco, celulitis, inflamación del tejido bajo la piel, cerebeloso, relacionado con el cerebro, cerebral, relativo al cerebro, cerebroespinal, relativo al cerebro y a la médula espinal, cerebrovascular, que afecta a los vasos cerebrales, cervical, que afecta al cuello o al cuello de un organismo, cervix uterino, cuello uterino, cianosis, coloración azulada de la piel y de las mucosas, ciática, dolor que se irradia de la espalda a las extremidades inferiores, cicatriz, señal o marca que deja una herida o llaga a consecuencia de una reparación de un tejido, cicatrización, reparación de una herida, cíclico, relativo a un ciclo, que pasa por sucesivas etapas, compuestos químicos en forma de anillo, cinético, perteneciente al movimiento o que lo produce, cirrosis, enfermedad caracterizada por una degeneración del hígado, cistitis, inflamación de la vejiga urinaria, cistoscopía, observación del interior de la vejiga mediante un aparato adecuado, el cistoscopio, clásico, típico, característico, claudicación, cojera, clínico, relativo a la clínica, basado en la observación y el tratamiento, coagulación, formación de tapones de sangre, cognitivo, relativo al conocimiento, coito, cópula carnal, colangitis, inflamación de las vías biliares, colapso, caída rápida de la tensión sanguínea, shock, coletitiasis, inflamación de la vesícula biliar, colestasis, retención de hielo en los conductos, colesterol, colitis, inflamación del intestino grueso, colorectal, referente al intestino grueso y a su parte final, comatoso, en coma, compatible, que puede ser administrado por otro medicamento, complejo, grupo o conjunto, complicación, efecto secundario nocivo de una enfermedad, concepción, fecundación, concomitante, acompañante, condición, estado general, capacidad física de un individuo, congénito, innato, connatural, congestión, acumulación excesiva de sangre en una parte del cuerpo, conjuntivitis, inflamación de las mucosas que cubre el interior de los párpados, conmoción, sacudida violenta, conservador, sin intervención quirúrgica, constipación, estreñimiento, constitucional, propio de la constitución de un individuo, contacto, individuo que ha estado en relación con un enfermo portador de alguna enfermedad contagiosa, contaminación, polución, contracepción, prevención del embarazo, contraceptivo, sustancia o medio que impide el embarazo, contractibilidad, capacidad de contraerse, contraindicación, circunstancia que no debe administrarse en determinado tratamiento, contusión, lesión interna por golpe, convalescencia, base de recuperación, convulsión, movimiento involuntario, coronario, relativo a arterias y venas del corazón, correlación, relación recíproca o mutua, corteza, capa que rodea o cubre, cortical, relativo a la corteza, que es superficial, corticoide, hormona de la corteza suprarrenal o medicamento con las mismas acciones,
coxalgia, dolor en la articulación de la cadera, craneano relativo al cráneo, crisis, empeoramiento repentino, ataque, criterio, estándar, regla, crónico, de desarrollo lento, de larga duración, habitual, incurable, cualitativo, relativo a la cualidad, no cuantitativo, cuantitativo que denota o expresa cantidad, curativo que cura, curetaje raspado, cutáneo relativo a la piel, decúbito, posición en extensión corporal, defecación, expulsión de excrementos, deficiencia, falta de efecto, déficit, falta, degenerativo que produce degeneración, demencia, locura, depresión, disminución anormal de sustancias del propio cuerpo, dermatitis, inflamación de la piel, dermatológico relativo a la piel, dermatosis, enfermedad en la piel, decamación, formación exagerada de escamas en la piel, descongestivo, sustancia que alivia la congestión nasal, desfibrilación, restablecimiento del ritmo normal del corazón, deshidratación, carencia de agua en el cuerpo, desinfectante, despigmentación, escasez, carencia o pérdida de pigmentación de la piel, detección, descubrimiento, diagnosis o diagnóstico, determinación de la naturaleza de la enfermedad, diabetes, enfermedad caracterizada por presencia de azúcar en la orina y levaduras, concentraciones de azúcar en la sangre. Diafroresis, sudoración abundante. Diálisis, lavado de los líquidos corporales a través de maquinaria. Diámetro, medida de longitud de una estructura. Diarrea, evacuaciones líquidas con aumento de la frecuencia en la defecación. Diastólico, relativo a la diástole. Difásico o bifásico, que ocurre en dos fases. Disnea, dificultad de la respiración. Disfagia, dificultad o imposibilidad de digerir. Difuso, difundido, disperso, extendido. Digestivo, relativo a la digestión. Diplopia, visión doble. Disatria, tartamudez. Diseminación, siembra. Disentería, enfermedad intestinal que causa diarrea grave. Disfagia, dificultad o imposibilidad de ingerir. Disfunción, perturbación del funcionamiento de un órgano. Disgénesis, desarrollo defectuoso. Dislocación, desplazamiento en particular de un hueso. Dismenorrea, trastorno de la menstruación. Disnea, dificultad de la respiración. Disociación, separación de una cosa de otra. Dispepsia, trastorno de la digestión. Distal, tejido alejado distante del tronco, alojado del eje axial. Distensión, estiramiento excesivo de un músculo. Distorsión, deformación. Disturia, emisión dolorosa de la orina. Diuresis, formación y excreción de la orina. Diurético, sustancia que estimula la formación de orina. Diurno, que se produce durante el día. Diverticulitis, inflamación de un divertículo del intestino. Donante, que cede un órgano para un trasplante. Dorsal, relativo a la espalda o al dorso. Dosificación, cantidad de una droga administrada por un tiempo. Dosis, cantidad de un medicamento. Drenaje, vaciamiento de una cavidad de su contenido líquido. Ductus o ducto, conducto. Duodeno, porción inicial del intestino delgado. Duramadre, membrana envolvente del sistema nervioso central. Eclampsia, convulsiones y aumento de la tensión en mujeres embarazadas. Ecografía, ultrasonografía, ultrasonido. Ectópico, que se encuentra o se produce fuera del lugar habitual. Edema, angloneurótico. Forma de edema violento y breve de la laringe. Edema, líquido excesivo en un tejido debajo de la piel, hinchazón. Efecto resultado, efecto colateral y efecto no deseado de una medida terapéutica o medicina. Efusión, derrame. Electrocardiografía, registro de la actividad cardíaca mediante un electrocardiografo. Electroencefalografía, registro de la cavidad cerebral.
electrolito, elemento que se encuentra en la sangre, embarazo, gravidez, embolia, tapón en la sangre o coágulo, embrión, foto, emesis, vómito, emético, sustancia que provoca el vómito, empiema, colección de pus en una cavidad natural, empírico, que se basa en la experiencia, emulsionar, disolver una sustancia en otra, enantema, manchas rojas de las mucosas, encefalitis, inflamación del cerebro, encefalopatía, enfermedad que afecta el funcionamiento del cerebro, endémico, que se presenta como propio de una población, endiocarditis, inflamación de la membrana de revestimiento interior del corazón, endocrino, que secreta hormonas hacia la sangre, endógeno, que se desarrolla u origina dentro del organismo, endometriosis, proliferación de la mucosa uterina fuera de su lugar habitual, endoscopía, inspección de una cavidad del cuerpo por medio del endoscopio, endotelio, capa interna que reviste las cavidades cardíacas y los vasos sanguíneos y linfáticos, enema, lavativa, enfisema, presencia excesiva de aire de pulmones o tejidos corporales, ensayo, prueba, detección o análisis, enteritis, inflamación del intestino delgado, enterocolitis, inflamación de los intestinos delgado y grueso, enuresis, omisión involuntaria de la orina, enzima, catalizador orgánico, epidemia, aumento en número de casos de una enfermedad esperada en un tiempo, epidemiólogo, relativo al estudio de la distribución de enfermedades, epidérmico, relativo a la piel, epidural, sobre o por fuera de la dura madre, epifisario, relativo a la cabeza de un hueso largo, epigastralgia, dolor alrededor del estómago, epigástrico, relativo a la porción superior del vientre, epilepsia, convulsiones, episiotomía, corte vaginal que se hace durante el nacimiento, epistaxis, sangrar por la nariz, epitelio, la piel y las mucosas, equimosis, hematoma por debajo de la piel, equivalente de igual valor, erosión, desgaste, destrucción o ulceración de un tejido, esclerosis, induración o dureza, esfínter, músculo de cierre, esofagitis, inflamación del estómago, espectro, zona de cavidad de un antibiótico, espinal, relativo a la columna vertebral, expiración, esplenomegalgia, agrandamiento del vaso, espondilitis, inflamación de las vértebras, esporádico, no epidémico o no ampliamente difundido, esputo, secreción de los bronquios expulsados por la boca, esquelético, perteneciente al relativo al esqueleto, estandarizar, comparar con un estándar, estasis, estancamiento de sangre u otro líquido en la parte del organismo, osteotorrea, cantidad excesiva de grasa en las heces, esteatosis, acumulación excesiva de glóbulos grasos en los tejidos, estenosis, estrechamiento de un conducto, esterilidad, incapacidad para fecundar o concebir, estado de asepsia, esterilización, procedimiento que hace incapaz a un individuo para la reproducción, estimulante, agente que produce estimulación, estreñimiento, constipación, estría, raya, línea, surco fino, estrógeno, hormona sexual femenina, etiología, causa de una enfermedad, evacuación, vaciado de un órgano, hueco o un absceso, evaluación, medición de la actividad o desempeño, evolución, desarrollo paulatino, exacerbación, empeoramiento, extatema, manchas rojas en la piel, excipiente, sustancia inerte en un preparado farmacéutico, excitación, irritación, estimulación, excreción, eliminación por el propio organismo, exócrino, que secreta hacia afuera del organismo o del torrente sanguíneo, exógeno, por causas externas, introducido en el cuerpo desde fuera,
Expectorante, medicamento que favorece la eliminación del moco de las vías respiratorias o pulmones. Experimental, que se basa en experimentos. Externo, situado fuera, de fuera, extraño. Extravasación, derrame de sangre. Extremidades, miembros superiores o inferiores. Exudado, líquido que aparece en una superficie inflamada. Facial, relativo a la cara. Factor, causa. Fálico, referente al pene. Faringitis, inflamación de la garganta. Fármaco, medicamento. Farmacocinética, ciencia que se ocupa del efecto que ejerce en el organismo sobre el medicamento. Farmacodinamia, estudio del movimiento de un medicamento sobre el organismo. Farmacológico, relativo a la ciencia que investiga los medicamentos. Fase, periodo dentro de una evolución constante. Fatal, que produce muerte. Febril, relativo a la fiebre, con fiebre. Fecal, relativo a los excrementos. FEDHAC, inglés, regulación. Femoral, perteneciente al hueso del muslo. Fertilidad, capacidad de concebir. Fetal, relativo al feto. Feto placentario, relativo a los intercambios entre el feto y la placenta. Fibrilación, contracciones desordenadas o ineficaces del corazón. Fibrosis, aumento normal del tejido conjuntivo. Fiebre, elevación de la temperatura corporal mayor a 37.5 grados centígrados. Físico-químico, perteneciente o relativo a la física y química. Fisiológico, normal. Fístula, comunicación anormal entre dos órganos, entre sí o en el interior. Fisura, hendidura, surco. Flácido, laxo, flojo, blando, débil. Flatulencia, presencia abundante de aire en el estómago o en el intestino. Flebitis, inflamación de las paredes de una vena. Flebografía, radiografía de una o más venas. Flemón, inflamación difusa. Flexión, flexión. Flora intestinal, conjunto de bacterias que suelen vivir en el intestino grueso. Fobia, miedo persistente e irracional. Foliculitis, inflamación de uno o más folículos pilosos. Fontanela, espacio no osificado del cráneo en el recién nacido. Fotofobia, aversión a la luz. Fracción, parte de un todo. Cociente entre dos cantidades. Fractura, ruptura de un hueso. Frecuencia, ocurrencia de un evento. Frigidez, insensibilidad sexual. Generalmente usado para referirse a disfunciones sexuales. Fungicida, sustancia que destruye los hongos. Fungus, hongo, tumor en forma de hongo. Galactorrea, eliminación espontánea de leche por el pezón. Ganglio, engrosamiento localizado en un nervio o vaso linfático. Gangrena, muerte del tejido. Gastralgia, dolor del estómago. Gastritis, inflamación del estómago. Gastroduodenal, relativo al estómago y al intestino delgado simultáneamente. Gastroenteritis, inflamación del estómago y del intestino delgado. Gastroesofágico, relativo al estómago y al esófago. Gastrointestinal, relativo al estómago y a los intestinos. Genético, relativo a los genes o a la herencia. Genital, relativo a los órganos sexuales. Genitourinario, relativo a los órganos genitales y urinarios. Geriátrico, relativo a la medicina que trata de las enfermedades de la vejez. Gestación, embarazo. Ginecológico, relativo o perteneciente a los órganos reproductivos femeninos. Ginecomastia, desarrollo anormal de la glándula mamaria masculina. Gingivitis, inflamación superficial de la encía. Glomerulonefritis, enfermedad renal con inflamación de los glomérulos del riñón. Glositis, inflamación de la lengua. Glotis, espacio entre las cuerdas bucales. Gonodal, relativo a las glándulas sexuales. Gonorrea, infección de la mucosa urinaria y genital. Gradual, paulatinamente. Lo contrario a súbito. Gravidez, embarazo.
habitual, acostumbrado, heces, excrementos, deposiciones. Hematemesis, vómitos de sangre. Hematológico, relativo a la hematología. Hematoma, acumulación de sangre extravasada. Hematuria, orina sangriolenta. Hemiparesia, parálisis parcial de un lado del cuerpo. Hemiplegia, parálisis total de un lado del cuerpo. Hemodiálisis, lavado de los metabolitos y productos de desecho de la sangre. Hemofilia, enfermedad hereditaria que causa pobre coagulación por déficit del factor 8. Hemólisis, destrucción de glóbulos rojos. Hemopatía, enfermedad de la sangre. Hematopoyético, que forma sangre. Hemoptisis, expulsión de sangre de los pulmones. Hemorragia, salida de sangre fuera de los vasos sanguíneos. Hemorroides, almorranas. Hemostasia, detención de la hemorragia. Hepático, relativo al hígado. Hepatitis, inflamación del hígado. Hepatobiliar, relativo al hígado y a los conductos biliares. Hepatomegalia, aumento del tamaño del hígado. Hepatotóxico, nocivo para las células del hígado. Herencia, transferencia de caracteres de padres a hijos. Hermético, impenetrable. Hernia, prolusión de un órgano o tejido fuera de la cavidad. Hidratación, reposición de líquidos corporales. Hidrocefalia, aumento del líquido cefalorraquídeo en el cerebro. Hidrofílico, tendencia a captar agua. Hidrófobo, aversión al agua, que tiene miedo ante cualquier líquido. Hiperalgia, sensibilidad exagerada al dolor. Hiperemesia, vómitos excesivos y persistentes. Hiperemia, exceso de sangre en los vasos de un órgano. Hiperoestesia, sensibilidad exagerada. Hiperglicemia, concentración exagerada de glucosa en la sangre. Hiperhidrosis, sudoración excesiva. Hiperpirexia, fiebre elevada. Hiperplasia, aumento del tamaño de un órgano o de un tejido, con aumento del número de células. Hiperquinesia, actividad motora exagerada. Hiperreflexia, exageración de los reflejos. Hipersecreción, secreción exagerada de un órgano glandular. Hipersensibilidad, reacción exagerada ante estímulos. Hipertensión, aumento de la tensión. Hipertermia, elevación de la temperatura del cuerpo, fiebre. Hipertiroidismo, actividad exagerada de las glándulas tiroides. Hipertricosis, aumento del espesor o cantidad del vello corporal. Hiperventilación, respiración anormalmente duradera, rápida y profunda. Hipervolemia, aumento normal de volumen de sangre circulante. Hipnótico, que induce sueño. Hipoacusia, disminución de la audición. Hipocondria, preocupación exagerada por la salud. Hipodérmico, que está o se pone bajo la piel. Hipoglicemia, descenso del nivel de glucosa en la sangre. Hipoplasia, desarrollo insuficiente de un órgano o tejido. Hipotensión, presión sanguínea normalmente baja. Hipotensivo, caracterizado por tensión o presión baja. Hipotermia, temperatura corporal baja. Hipótesis, suposición, explicación preliminar. Hipotonía, tono muscular disminuido, tensión disminuida. Hipoventilación, disminución del volumen de aire que entra en los pulmones, respiración lenta y superficial. Hipovolemia, disminución de la cantidad de sangre circulante. Hipoxemia, contenido bajo de oxígeno en sangre. Hipoxia, disminución en el suministro de oxígeno a los tejidos. Hirsutismo, vellosidad exagerada en la mujer. Histerectomía, extirpación quirúrgica del útero. Histológico, relativo a la histología, ciencia que estudia los tejidos orgánicos. Homeostasis, autorregulación de un sistema biológico o en equilibrio. Homogéneo, de la misma clase, de la misma especie, que posee las mismas funciones o las mismas partes. Homólogo, igual. Hormonal, relativo a las hormonas. Hospitalización, ingreso en un centro médico. Humeral, relativo al húmero. Humor, líquido o fluido corporal. Humoral, relativo a los líquidos corporales. Ictericia, coloración amarilla de la piel.
idiopático, de causa desconocida. Idiosincrasia, alergia o sensibilidad exagerada a un medicamento, peculiar a un individuo, disposición del cuerpo o de la mente peculiar a un individuo. Ileitis, inflamación del ileón, última parte del intestino delgado. Ileo, obstrucción o parálisis intestina. Ileón, porción distal del intestino delgado. Ilión, hueso de la cadera que se une al isquion y al pubis. Implantación, nidación del lóbulo fecundado. Inserción de un órgano o tejido en un nuevo sitio. Inserción de materiales biológicos vivos, inertes o radiactivos en el cuerpo. Impotencia, falla de poder de copulación del hombre. In vitro, que se produce o ocurre en un tubo de ensayo. In situ, en su lugar natural. In vivo, que está situado o ocurre dentro del cuerpo vivo. Incidencia, número de casos nuevos. Incisión, corte. Incompatible, que se repele mutuamente. Incontinencia, incapacidad de control en los esfínteres. Incubación, periodo entre el contagio y manifestación de la enfermedad. Indicación, circunstancia que incita a utilizar una terapéutica. Inducción, provocación de un proceso. Induración, endurecimiento, callosidad. Inercia, inactividad, incapacidad de moverse espontáneamente. Inervación, irrigación nerviosa de un área o órgano. Inespecífico, no característico. Infantil, perteneciente al niño o a la infancia. Infarto, muerte de un órgano o parte de él por isquemia. Inflamación, irritación de un tejido. Inflamación de la envoltura del corazón, pericarditis. Inflamación de la glándula salivar, parotiditis. Inflamación de la uña, paronquidia. Inflamación de la próstata, prostatitis. Inflamación de la membrana que reviste los pulmones y la cavidad torácica, pleuritis. Inflamación de las meninges, meningitis. Inflamación de las paredes de la vena, flebitis. Inflamación del iris, iritis. Inflamación de la envoltura abdominal, peritonitis. Inflamación de una papila, papilitis. Inflamación de la apófisis mastoides en el oído, mastoiditis. Inflamación del iris y del cuerpo ciliar, iriosiditis. Inflamación del recto, proctiditis. Inflamación del páncreas, pancreatitis. Inflamación de la faringe, laringitis. Inflamación de los senos paranasales, sinusitis. Inflamación de las glándulas mamarias, mastitis. Inflamación de muchos nervios a la vez, polineuritis. Inflamación de varias articulaciones simultáneamente, poliartritis. Inflamación de la garganta, faringitis. Inflamación del ileón, última parte del intestino delgado, ileitis. Inflamación de la córnea y la conjuntiva del ojo, queratoconjuntivitis. Inflamación del miocardio, miocarditis. Inflamación del oído, otitis. Inflamación de los pulmones, neumonía. Inflamación de un músculo voluntario, miositis. Inflamación de la médula ósea, osteomielitis. Inflamación del riñón, nefretitis.